Ni sa bula vinaka tale na veiwekani ni dau nanamaki voli mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi sara. Kidavaki kemuni ena yakavi vinaka edaidai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E na domoni na itokani. E, o Bill qo. E qo Dems. Nuitaki ni marautaki toka na noda veitokani ni siga vinaka edaidai. Siga cava nikua? Nikua na siga Lotulevu. Lotulevu, dina sara. Siga Lotulevu na ikava ni siga ni vula qo o June. Daradara ni mama. Sa totolo sara tiko na. Na daradara ni mama. Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, daradara ni mama. Io, vacava ke start na siga, e? Lokiloki ni mate. Sega, vacava ke start ke Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Dusidusi ni turaga. Ke start ke? Sa oti sara kina show. Ia, da vakavinavinaka ena vuku ni noda mai veisotari tale tiko ena yakavi vinaka edaidai, ena nuitaki ni marautaki na itavi duidui eda qarava ena siga vinaka edaidai. Mai na mataka lailai me yacova mai na yakavi nikua. Ia, sotavi tiko. Sotava. Na dredre. Dredre ni cava? Na dredre, na tubu ni so ni kakana, tubu na so ni waiwai. Keitou tu ena yakavi vinaka edaidai, keitou yalodinataki kemuni na veiwekani. Me keitou mai veivakadredrei, veivakacegui ena vuku ni lomaocaoca cava ga o ni kauta mai. Tubu cake na so ni kasi na ka kece ya. Qai sa mosi tu na yalo i Yasava. Ni butakoci tale ga nona tavioka. Isa. Ia, so na ka vaya na yaco, e? E butakoci se ni kerea? E, sega, e lai cavuti vakatadodonu. E biuta tu mai na tabana? O koya e cavucavu? E, sega, koto kece. Kai dau tamatama ko tombola ko tatara kori. Isa, ia, so na ka vaya e yaco tiko, e? Ia. Dodonu me da dau qaqarauni tiko kina, dodonu tale ga me da veivakasalataki tiko kina. Vei, isa, vei kemuni na dau cakava tiko na nanoa. Tukuna o koya, ko ka cavuta na tavioka, e digia sara ko ra ka lelevu. Ko ra vakamaniwa. Sa mani lomani koya. Ia, sega ni dodonu me da veinerevakitaka. Ia. Ia. Ia, sa vakavinavinaka vakalevu. Na sega vakadua ni cala. Na itovo da na vakarautaka, na vakarautaki vei keda. Ia, vakavinavinaka vakalevu vei keda vaka e dua na veisemati voli mai na yakavi nikua. Ia. Dua na gauna sa vaka me sa dau siqema voli o yalewa. Ni o tagane vaka sa cakava voli e dua na itovo, sa se vaka sa se, nona gauna. Sa lailai vale. Sa lailai vale. Right. E yago tu i vale, a yalo sa dua tani tale vanua. Lesu mai vaqo ni lai chat lo ga vaqo, oti ya mai dua tani kena kuma me dredre lotu. Oti ya ni lako ga ni vaqo, raici koya ni vaka na nodra, ni qai dau lako mada ga lai davo o watina, e yalewa. Vuki tani o koya. Sa vuki tani. Katakata sara vale o wili. E vaka me sa vakaraitaka tiko, vaka vakaraitaka tiko e dua na ivakatakilakila ni yalona sa sega ni qai tiko na vakawati ya. Sa qai vinakata tu o yalewa, sa rogo mai na italanoa, era sa mai tukutuku na lewe ni koro, o ira na vuvale, ni o yalewa, e sa tukuni vei gone yalewa ni o tagane sa lasa tale tiko vata kei dua tale na marama. Isa. Sa mani luluvu sara kina vakalevu, e taro koya na itukutuku ya, sa qai vinakata o koya me dua na ivakadinadina me tobo ka donu me rawa ni vakacegu kina na yalona. Ni dau tarotarogi i tamadratou. Caki tu ga. Caki tu ga. Me cava, me cava kina ga vei au? Au, kevaka au sa caka qo, au sa biubiu vale qo. E va tu ya. Oti ya sa qai vinakata o koya dua na gauna me na raica sara ga e matana votu me toboka. Oti ya tatau nodratou tata, me lako me lai grog. Lako sa via dede, via dua na aua nona lako. Muria yani o vunimarama me lai raica mada ga e tiko dina vanua ni grog. Isa. Se sega. Sniper. Lako yani o koya vanua ni grog. Yali. Yali. Isa. Nikua na tobo. Io, na reflector koya, na koti ni reflector koya dara yani me lai grog kina. Sa lili tu vaqo, sa yali o tolotolo. Sa siqema sara ga koya. Matai ga ni ka lako mai na nona vakasama. Dua na vanua era lai qiri kina qo, ni vanua qo e vaka e miri toka na uca. Vanua buto. Lai qiri toka o koya e vunimaqo. Dua na vunimaqo levu tu vaqo lutu, kila o koya vanua ya catch vinaka kina talevoni. Lai qiri kina vinaka. Lau iro koya na gaunisala vakabalavu, lai iro mai. Dredre toka o vunituraga. O vunituraga. Lako ga yani sa vukavuka sara vei koya na vosavosa. Isa. Oi, sa sega na ka qo o cakacakava tiko. O tarotarogi iko vakavinaka sara tu ga. Oti au qai mai raici iko qo na ka kece o vakatukuna. Sa dede noqu tu i ke, au vakarogoci iko tu na nomudrau veitalanoa. Ai, vaka sa na o tagane galala tu. Sa tu na isolisoli. Ai, iko sa vakamaduataki kedaru sara ga. Isa. Sa ra tu qo na gone, sa kila sa vosa ni tagi. Sa tagi, na marama. Oti ya sa lako mai o koya sa mai, sa sega ni dua na vanua e cegu kina. Vanua ga ni vanua eratou gunu yaqona tu kina o ratou na nona gang, o ratou tata, tata se tu yani. A lako mai kina o koya sa mai sovaraka i ka o nona mosi. Me sa sovaraka o nona mosi. Kena bilo levu. Io, dua na ka bibi tale ga me da kila keda tale ga na app era dui tu na nodratou itelefoni. Koya tu na WhatsApp, na Messenger, na Facebook, na Instagram, duidui. Io. Dodonu me da dau kila vinaka tale ga, levu nona cudru vata na marama qo na lako toka mai. Dua na ka lialia. A cakava tu ko vei au na nodratou tata, e cava? Qo e dua na ka lialia cakava vei au. Au sa nona cakacaka tu ga na lasa. Na lasa. Isa. Cakava tu ko na lasa, au tarotarogi ko vakavica vata, sega vata ni vosa ko na mai. O koya. Qo cumu kina au sa veivu ni maqo mai cake. Isa. A tara mai o ratou ya, cava e cakava tiko? Qo rau lasa tiko, rau veiqiriti tu na YouTube. Au vaqo, io, na sara kokomele. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni veisemati voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Ena rua voli ga na iwasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Marama tina taucoko sara na veivale ni kuro ni sa kidavaki toka ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni vakabuta vakayakavi. Vakatale kina vei ira na cakacaka so e suka bogi tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sotavi tiko beka na osooso ni gaunisala, ni sema toka mai, nuitaki ni marautaki toka na veitokani ena nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM. Kevaka iko mo manumanu, iko mo manumanu cava? Na noa drau tarogi au kevaka au vaka veika bula, e? Nikua drau sa baci tarogi au mo manumanu. E cava e leqa tiko? Sega, kevaka me iko via manumanu, mo manumanu cava? Iko mo manumanu cava? O iko mo manumanu e bula i vanua se bula i wai? Bula i wai. Right, sa rauta. Bula vinaka, ni bula vinaka. Ia, au vakayadra tu vei iratou na matailoilo qo, yadra se bula, e? O Neemia Wainiqolo, turaga ni Rakiraki mai na yasana Vauragora. O Mosese se Steven, turaga ni Ovalau. O Josefa Rokoravia, Lutu Wainimala na iTasiri, o George Cakobau, mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau Tailevu. O Karua Jiwa tale mai valagi. Mai Bulia, Ono mai Kadavu. Ena 34 Callaghan. Ashmont, Wagga Wagga, New South Wales mai Australia. Totoka vakaoti na veitokani vata kei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai vanua tani. Ena vuku ni qaravi tavi, cakacaka, duidui na gauna eda veisemati voli kina, nuitaki ni totoka tu na qaravi tavi mai sa na dua qori, e? Sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na sa mai qaravi oti na soli ni koronivuli na Richmond Methodist Primary School. Mai na yanuyanu vakaturaga mai Kadavu, ni bula saka na Bulou, ni veisemati voli mai kina na turaga na Kemu, ni veisemati Sairusi Vakaloloma mai Sacramento, ai loloma bibi mai USA. Dua na draiva ni taxi mai Nausori, yacana o Wilson Cakacaka, na vakabula tiko yani vei kabani. O referee? Referee. Talanoataka tiko o koya na matai ni gauna na lako kina i vanua tani. Varanise. Ni o koya e dua tale vei ira na vatagi sili vaka i kabani Sava. Lako o koya qai lai lesu mai qai kauta mai o koya dua na vava. Na vava ya ko soli tiko na gauna qo i Viti. Io. Kauta mai o koya sa qai mai solia o koya vei nona tavale na vava ya. Sa qai taroga nona tavale, e vica kena isau. Tukuna sara o koya na kena isau ni via 50 vakacaca tiko na dola. 50,000, sega, 50 vakacaca na dola. Mai ka. Io, mai ka. Ke bala i Viti na vei levu sara. Io. Sa qai taroga o nona tavale, na cava na yaca ni vava. Na totolo calacala ni kabani qo qai tukuna toka o koya na Husqvarna. Oi, baleta ni raica na kena vaka e mena tu na ivaro. Sega, na koya via tukuna o koya na Habanos, ko na Habanos. Oi, na vava. Oi. Qai tukuna toka. O na nomu talanoa tu qori, nomuni vava ni qito, kemudou vata ni sili. Nanuma sara io, rai cavuta cala. Ia vakanuinui vinaka kevaka me qai dua qai vava tiko na Husqvarna, au kila dua na vata vei butu bula na caka. Ena levu ni nona domobula. Ia vakanuinui vinaka vei keda vakayadua ena vu ni qai tavi da qarava. Oti qo sa Siga Lotulevu nikua, mataka Vakaraubuka. Right. Totolo na siga, e? Totolo sara na siga. Mataka, o ira na gone mai Nasinu Gospel Primary School, ena mai qaravi tu nodra inter-house qo na rara ena stadium, HFC Bank Stadium. Na qaravi kina koya na via vakusakusa tu kina ena siga ni mataka. Me na lai sarasara tu mada, veitokoni tu vei rau na gone e vale. Ka rau na vakaitavi tiko kina. Ka rau na vakaitavi tiko kina. Io. Kila ni ra gone, dua tu na bula levu ni ra. Qo vaka me nodra Cokes tu. Na valevu, Aci. Io, vaka me nodra ka ni Interhouse. Dua na ka bibi qo na noda veitokoni itubutubu vei ira na luveda. Ena vuku ni qito, na ka ni vuli. Na veika e malele kina na yalodra, e dodonu me tiko kina na noda kauwai ni tubutubu kei na noda veitokoni. A tereni veisiga. E, a raica na tereni. Tereni veisiga i vale. Ia. Voli mai na nodrau vava, rau sa kitaka tu na tereni. Tereni o iko? Inu, vakavuli, example tiko. Vakavulici rau tu na tereni, press up, sit up, kece, ka vakamatailalai baleta na tereni, cici. Ni da vinaka tale ga o keda me da bulabula vinaka. Io, dina sara. Sit up tiko vei iko. Da tereni vavinaka gona, Bill. Star jump. Star jump me taqiri. E? Da tereni vavinaka, star jump, chin up, kece kece. Koya da tereni tu kina. Kila, dua na ka bibi, Rokaveli. Dua na ka bibi qo na tereni. Na vakakoya ga. E kauta mai vei keda na bulabula. E na vukei iko na nomu bula ni veisiga. Qai ko star jump, star jump vakavica na siga. Mo vatu boicu. Karua ko star jump. Ia, vatu ya na kena bula, da vakakoya yago, da qarauna ka da kania. Dua tani o ira mai na sova, na vakakoya yago. E? Sega, e sega na vakakoya yago. Ai. E se, baleta niu se tu mai tiko na gauna qo, e dodonu me noqu ituvatuva na macawa qo, me baleta ni se vakilai tiko na bibi ni yago kei na tauvimate, tosoi tale, ia koya qai noda ga, e? Io, tosoi tu ga, tosoi tu ga. Tosoi tu ga, cava ni cava. Ia, ka kece e tu ga noda vakasama, so na gauna da vaqo, au vakavucesa. Koya sara ga na meca, koya me da valuta, e? Au qai tereni ni mataka. Don't ever give a chance of tomorrow. E? Pai, matata sara na English cici mai ya. E? Love today. Ia. Ko nikua sara na kena siga. Right. Cakava nikua dua na ituvatuva, kevaka iko, qo, e semati tale ga kei na noda savings. Right. So vei keda, au qai saving macawa mai qo. Au qai vei saving ni mataka. Sega, sa tekivu sara ga nikua. Baleta nikua sara ga ni ko qai, na kena yalo ga sa tu qori. Tovolea, vakatale ga kina vakakoya yago. Ni ko sa yaco ga mai vei iko vakakoya yago. Ke ko tekivu tu mada ga na lima. Lima na press up, lima na sit up, lima tu mada ga na lalade, se taubale, sa o koya toka. Qo sa dua tu na app. A download-taka tu ka ni taubale, ka ni macawa sa oti, macawa qo sa caka tale se sega. E caka tiko, e toso tiko na wiliwili ni taubale. YouTube. Io, e tiko na wiliwili ni taubale, vaka me se 6000 na steps mo taurivaka ena dua na siga. 6000. Vata ko davo tu ga, vata tu ga na yago. Sega. Sega, sega ni wilika. Sega ni wili ya. O koya na vinaka. Kevaka me qai wilika, au kila sa ova na udolu. Dera ga, dera ga, mai cava tale tiko i ke. Da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ena vuku ni dau veitokani voli mai. A vakavinavinaka tale ga ena vuku ni qaravi tavi sa tu e matada me na qaravi yani. So tale ena yakavi ni mataka, e na domoni itokani. E o Bill qo. Demes. Vinaka vakalevu Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua.